Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba khwai pumnamakpu taramnok jeri ngasi sum hausagom Mutnaidaba Nungshiba nifu manga suba tangkak amok puduna lagjeri mayam punna taminarasi Thamoida tina bikrabani sokrabani khara khazik sathina Matawaduna hena sokhankre thamoi mambo Michina phangba kanna yengda pamuna thamjabani Pamui, Pamumali, Nungsimali, Nungsimanbani, Henjinna. Magi Tawai Oiribi, Bumba Misak Adugi Mapamdadi, Bumnamakdagi, Bum Toibi, Bum Henbi Oiribani. Adobo Malima Sida Lairiba, Nupanupi Kayagi Nungsiba Dobo, Maitiba Pikrabagum, Adokam Nungsiruri, Arnab, Mangi Toibibo. Nungsinariba, Nungsiba Pumba, Mangi Mafamdagi, Nungsibani haini ajade. Maram di mana mangi thoibibo nungsiba nungsiriba chang adu khaktana asingma nungsiba oingani khanje. Dingai dana tumlibi thoibibo mamit kupta mon nengle. Maithong maja du da kiba awaba mamido mikup sida sa ori mangi mitlo duna. Matung thoaloy. Matung mahaloy. Kasige sugam. Waramgani. Yang waramgani. Arnabki makoda do chujet pasindona dumkibani paisilimi kupsidaso akiba phangbanara pakhatpanara nipaibanara pumnamaduna ti hairangana nungsiba phawroi phawhaloi hairiba thamoi machaduna nupamagi mafam ama leirakpanara makut machaduna chujet paisilibadu ubada Arnab tapna nokfet tawri Thaibe nangna yamungi thamoise Sananing mumong da sanari Matak makawad biri Nungsi Natawdo Nangge Garam kangdori Asuk satina Wat biram laga Nungsi bapawbiyo ko Yamong minto ka na Nangge da maghingi Nangge da magsige Ngawdori Yamong ngawdori Kasaygi Nangge na tawdo Wangang da bugjak tipi Makut namaduna, matabag da thamnaduna, amok sunok fetawri. Rasi lang bamino, limja bamino. Imong adu kanaso ahing tumbayanandri, ayuk ngalli matamni, santi, ngan namangi mathoksing tawaloy duna, kitanda, kari-kari no kad na semli. Layman na hobe-hobe. Hay, santi. Nangya tayo kono tawro. Bimagi chaba yaba karino, hanam da semo. Hay, Jamesy. Samjari, Jampuna majamna putbiri, atay jaba yaba sa sembirage. Nang maduhana tawro. Kara di pangkat pani alinado. Arnab kilit at sazat, mamun na di kangmani. Apamba kalagpa kaya na henman kibana, kang labasuma, tuwibusing na bani. Arnab pumagi, oining man baduna. Kasi nang si Hongri na. Dawlay bahay nga dra. Jinglay bani hay nga dra. Matang kaplak ba, hutay na ba tanjay mato na yura ba tanay? Kayam ko'y namukta na laybang amne. Ay sino ba sa sikini? Nang budiyam mong limanag tanay, kaplay haloy ay na. Jing na bayaba, pakat pa may tong pambalot san kray, yam haising na. Mamaybe mo na tagpirak pa para madyasin na so, adumag henjin na pabatoy. Lanjay dabi may tong puto na, tabag pami mawa magom, hombi-hombi tabag katawri. Demi ka na, Hayma, nani santina yung angan bada, why do take krabani ne? Elina haning no davani, samang duda, laidop kaliba do urakli. Mana tabak pamisan do na, manggolway tayo ba do, ngayagyoy masamdan sa zin bahay bini, dam na ing nahayrakli. Mabo, kunang karatar me na nantok pa ni, pazana tayo rin, amo pa mabakak sikaw nantok kitaw ni. Yari, tamjalo jalo. Hay mabo. Demi kalina na changki bado hairap ying. Wadingang da tanjado da majano pa thongam do hobi thorakli. Achoba kaday tano nang de ayuk sida asugam ngan na. Thongam do jana. Masi tabam ta chalu gadaw ni. Demi ka samachangi matong inay narado da. Hay kay tabak no ni hay ngali ni nang bo ngay ko. Ngan chano da tabak ni. Ngay ko ni imaga wari sakise.
ꯊꯝꯉꯝ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯟꯅꯗꯧꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯁꯥꯔꯁꯦ ꯊꯝꯉꯝꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯗꯣ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯩ ꯁꯧꯔꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯝꯉꯝ ꯃꯃꯥ ꯂꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄꯅꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪ ꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯗꯣ ꯁꯧꯔꯞ ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯃꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯅ ꯋꯥꯡꯉꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯤꯊꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥ ꯂꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯈꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕ ꯒꯨꯗ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯣ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯣ ꯃꯉꯛꯀꯗꯨ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯔꯦꯛꯇ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯀꯣꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯔꯣ ꯆꯤꯟ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯗꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯅꯪ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯨꯝꯃꯤꯗ ꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯔꯅꯕ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯋꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯒꯦ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯡꯕꯤꯒꯦꯁꯦ ꯉꯝꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯨꯛ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯅꯨ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯝꯕꯤꯌꯨ ꯉꯝꯅꯤ ꯑꯔꯅꯕ ꯍꯣꯏꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯐꯠ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯤ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯧꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗꯅꯦ ꯅꯅꯝ ꯅꯥꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯦ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯐꯨꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯦꯠꯄ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯅꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯊꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯌꯥꯎꯉꯅꯦ ꯏꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯦ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯕꯤꯔꯅꯤ ꯁꯤꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯎꯔꯗꯤꯅꯦ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯗꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛꯀ ꯈꯨꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯌꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯒꯝꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯅꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥꯒ ꯄꯨꯟꯗꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯝꯃꯦ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯅ ꯅꯣꯛꯅꯒꯗꯧꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎꯒ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯄꯣꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯣꯀꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗ ꯇꯤꯅꯥ ꯅꯨꯛꯃꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯆꯥ ꯊꯛꯎꯔꯁꯤ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯅꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯩꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯤꯅꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯈꯝꯕꯜꯖꯩꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯣꯏꯌꯦꯠꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ
Nasana ngai pa pare ngarang na nasa ngamdabadane ichok chok thana hek ori chaning bukhal sida leitrasune hekta lehalusi Themi do nok fit ka tawje kharam pharapro hojikbo hoi masi nungai tabane lochin baya de ko bema ima sida sing haidong ni imong na baya banati ima sidi ngarang ni na tawdo pakhat ki bana lawai luton sat khrene Demika na karam tawra ino hana sa tawbro Themi tong di haina mga kahairakli ihe kamay tawri ba do de Aduk thina nara ibano na hey nangmu kari ta silurage Ngasay na gitumin pamli ba no pando wado phat samjilakli Hidak jana balay ba ni Mabo lura di pijarasi Kaisu tawra roisi hidaga chathoklasi Potharaga lay Sidagi dine thabakam thek yawari ko Amaso ne nang nekte yawsil Ganda hugat pa gane amte yararoi ko Mani maningi mataw duda Thaymi pukning nungsirakli Pirang khajika chelakli Demika na Hai bema gadawre Nasa mga magdrabo Napitage tawride Ha gadawrage Arna pakhat na Pok hawgat to na chang silakli Gadawre Nambra puknay ra Thaybi mapido patpatay thokla do na Kashutok di mambo Ihi pakhat ure ni hay Kain kaptoy no Tahoy di ko Isangam dama matamdane Kapapati Kapayadi ko Thayba kari no janam hidak to bizarasisi Nongmadagi nini asum haujinki Hapta mo arna thabak chathoktre Mojaga biktarga thamgamgana ngamnaba ko jenjeli Nupa ahomdo sinayda langpani Karan tari kay nungayba mojani Akoy durbasana hinjabo rikan matamdo Yam tina mistorida Kun macha sida upunta kayang naibini Biktar na Nungay ni nag Pung kudingi mo change daw ba asaba nung sina bagbag yagsilak pa ha adune ba nang na miss tawri se nung siro matam do hapta amada chakyarak po chaba phangki ka ibani ba nang kog yam leidai ne kayarak phangki ke do nangi quality leiba kok to da hanjin hongra ba chak ti to kro da ayuk ising ne yawma ma thakki da ba do khanau sida pallaga ni leid ko na numdang thingna chakhau da ga yorom gadra ma achanda ni da Apa mindi nati Pasana ot pani bani semana Waja thongam don selak dina Yamung jaw Nanaw no pase haifet ti phatam ni ko Kamdaw bano sibo Kok se nui mungi midagi top pampali ni Bekter na Soire ni Nui mung haidong nati ni World hayu ni World da layri ba Miyoi bahai ba Yamna jugo chada ba jiba marak tagi ni Top jiba ni masi Waja na Kariga to sinaraga sarak pamino sukhangde ma sabalai dubo koki guli chaboyam gani ne layam lakta so top palayram gani ba thangom da hojikta da khonchal thokna nonglakle yare ko na bane masada wayama phawba haiba ngamde mojana is hojikana koi power yam parabani ko hu kam sinbi haijing biam hairabani ado waraga mojado kanok thorakli Victor sanok lakli Hu ka mada cheksaloi nang hingna tum jakeni He rai bo lem senaraga thamoi manung da machet masung sathi bagi role lawrabani na thamoi kaida ba sana ba honna badane ma gi thamoi da humang so bagi khangli ba chanya do ai di ui aduna phenoi bi bani da ingthana ba na mai lakta ba timing da di fen do fun da jani hai battery gi fen ni kai nu khoi de Battery loss oy din ngai ni da khut te extra marang kai na paijari e hong badi am hong la bani thoibi do arnab ka harau leimina ba madu mangna na punung siri hai baso mangamri hana oiramba leramni ba mari du da gidi khazikak ahong balang pani adubu matam kaya wana chokthaba leita nupi endogi nungsimiting tang oirabaso benjara ki haina ngaijari banupa mangi mafam dade Ajoba ahongba mani Wakal sa inong tanungay bago Yung dudagi ikup ama pangba Jatok ng mapangdri Nupi magi nung siba pangdrabaso Wahay dukhag na Mabo haraw tawirak pa Wahay dukhag na Apin bo ujay Thamoy yung napenjari Numidang wayram matam ni Nung mangbagi ingli su tawi
ꯄꯤꯛꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯊꯩꯕꯤꯗꯣ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯧꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅꯁꯨ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩ ꯁꯥꯠꯂꯨꯀꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯗ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯍꯜꯂꯣꯏ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨꯏ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞꯅ ꯈꯪꯉꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯩꯕꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯇꯞꯂꯞ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯍꯦ ꯁꯣꯔꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯩꯕꯤꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯔꯅꯥꯞꯁꯨ ꯐꯝꯂꯛꯂꯤ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯕ ꯊꯩꯕꯤ ꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯖꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯀꯤꯔꯤ ꯀꯩꯕꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯀꯤꯔꯤ ꯊꯩꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯇꯦꯡꯂꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯅꯪ ꯅꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯒꯨꯝ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗ ꯊꯩꯕꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯖꯧꯀꯣ ꯊꯩꯕꯤꯗꯤ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯪꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯪꯁꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯖꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯐꯖꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯪꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯦꯝꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯅꯝꯊꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯈꯩ ꯐꯖꯕ ꯂꯦꯝꯖꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯃꯣꯏꯒ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯕꯣ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯡꯂꯛꯂꯤ ꯊꯩꯕꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯋꯥ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯊꯩꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯄꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯣꯡ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯀꯨꯞ ꯆꯨꯔꯛꯄꯗꯣ ꯊꯩꯕꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯥꯔꯣꯏ ꯊꯩꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯂꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯅꯥꯕꯗꯣ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯝꯍꯦꯟꯅꯨꯀꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯁ ꯅꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯝ ꯅꯥꯕꯤꯗꯦꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯔꯅꯥꯞꯇ ꯅꯣꯡꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯈꯨꯊꯤꯗꯣ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯧꯅ ꯅꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ ꯍꯩ ꯊꯩꯕꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯅꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯍꯩ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣꯀꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦꯕ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯒꯝ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥꯒ ꯒꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ ꯊꯩꯕꯤ ꯑꯦꯂꯤꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯁꯥ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯦ ꯅꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯀꯣ ꯌꯥꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯍꯣꯏ ꯃꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯗ ꯘꯤ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯤꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯃꯩꯔꯤ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯤ ꯊꯩꯕꯤꯗ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯍꯧꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯤ ꯊꯩꯕ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯕꯦꯃꯥ ꯆꯣꯆꯣ ꯅꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯣꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯅꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯊꯩꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯧꯒ ꯃꯆꯥꯒꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯋꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯔꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯇꯋꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯋꯦꯜꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯠ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯔꯅꯕꯇ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯕꯒꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯀꯣ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯂꯨꯈꯝꯗꯣ ꯐꯠ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ